ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯄꯨꯀꯩꯂꯪꯒꯩ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ. ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯛꯈꯤꯕꯒꯤ 10ꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ. ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯉꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯈꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯒꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯨꯊꯠꯈꯤꯕꯒꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯄꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏ ꯁꯤꯗꯕꯅ ꯉꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯖ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯁꯥ ꯊꯦꯡꯅꯩ. ꯂꯩꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯏꯃꯥꯏꯊꯛꯇ ꯄꯨꯈꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯈꯠꯄ ꯉꯝꯗꯦ ꯁꯥꯅꯧ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯑꯣꯏꯕꯅ. ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏ ꯃꯁꯥ ꯆꯣꯛꯊꯔꯦ. ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯅ ꯆꯣꯛꯊꯔꯗꯨꯅ ꯀꯣꯡꯒꯣꯜꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯣꯡꯒꯣꯜꯒꯤ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯦꯡꯒꯨꯔꯦꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯍꯛꯂꯕ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯄꯨꯈꯠꯅꯕ ꯃꯅꯪꯒꯟꯅ ꯊꯣꯡꯒꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯈꯠꯄ ꯉꯝꯗꯦ. ꯊꯦꯡꯒꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯇꯣꯛꯂꯒ ꯑꯣꯛꯁꯥꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯂꯧꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯣꯛꯁꯥꯔꯦꯜꯒꯤ ꯉꯛꯆꯥꯎꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯪꯈꯠꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯍꯥꯟꯅ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗꯣꯟ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯥ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛ ꯄꯨꯝꯕ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯦꯛ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯄꯨꯡꯉꯥꯟ ꯉꯥꯜꯍꯜꯂꯤ. ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯔꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯄꯨꯈꯠꯂꯛꯄ ꯌꯦꯠꯀꯤ ꯅꯤꯡꯁꯥ ꯃꯄꯤꯅ ꯐꯨꯏꯅ ꯐꯨꯏꯅ ꯀꯥꯝꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯁꯤꯗꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯜꯅꯆꯤꯡꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯌꯦꯠꯀꯤ ꯂꯝꯗꯥꯡꯗꯒꯤ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯏ. ꯌꯦꯠꯀꯤ ꯂꯝꯗꯥꯡꯗꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯏꯕ ꯂꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯪꯖꯔꯛꯏ. ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯖꯔꯛꯏ. ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏ ꯁꯤꯗꯕꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯂꯛꯏ. ꯑꯩꯇꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯦꯝꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅꯦ. ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕ ꯆꯤꯡ, ꯆꯤꯡꯒꯣꯏ, ꯁꯅꯆꯤꯡ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯥꯔꯣ. ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏ ꯁꯤꯗꯕꯅ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯆꯤꯡꯗꯣꯜꯗ ꯈꯨꯟꯗꯥꯅꯕ ꯂꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯛꯂꯕꯗ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯆꯤꯡꯗꯣꯟꯗ ꯂꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯟꯗꯥꯈꯤ. ꯌꯦꯠꯀꯤ ꯂꯝꯗꯥꯡ ꯊꯤꯡꯉꯦ, ꯑꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯗꯥꯡ ꯊꯥꯔꯦ. ꯑꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯥꯔꯛꯂꯕ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯜꯅꯆꯤꯡꯕ ꯂꯩꯃ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏ ꯁꯤꯗꯕꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯔꯤ. ꯏꯄꯨꯔꯣꯏ ꯁꯤꯗꯕꯅ ꯂꯩꯃꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨ ꯇꯥꯛꯂꯗꯨꯅ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯔꯛꯏ. ꯂꯩꯃꯔꯦꯜ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯗ ꯄꯥꯄꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯍꯧꯕ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯌꯥꯅꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯣ. ꯂꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯥꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯗꯥꯡ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯀꯥꯔꯣ. ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯅ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯔꯛꯏ. ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯐꯪꯂꯕꯗ ꯂꯩꯃꯔꯦꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯂꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯀꯥꯔꯛꯂꯦ ꯁꯅꯆꯤꯡꯗꯨꯗ. ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯂꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯦꯡꯅꯔꯔꯦ, ꯎꯅꯔꯔꯦ. ꯂꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯃꯔꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯨꯒ ꯋꯥꯒ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯈꯣꯡꯗꯥꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯈꯤ. ꯏꯄꯨꯔꯣꯏ ꯁꯤꯗꯕꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯁꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏꯖ ꯏꯃꯥꯏ ꯐꯥꯎꯅ ꯀꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯪꯈꯠꯂꯛꯄꯗ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯍꯨꯃꯥꯡꯒꯤ ꯏꯔꯤꯛ ꯀꯥꯔꯛꯄ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯡꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯀꯧꯕ ꯐꯨꯔꯨꯞ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯦ. ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯁꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏ ꯁꯤꯗꯕꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯈꯨꯎ ꯂꯩꯇꯥ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯩꯖꯧ ꯍꯥꯏꯕꯒꯦ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯒꯠꯆꯔꯛꯂꯕꯗ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏ ꯁꯤꯗꯕꯅ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯏ. ꯍꯥꯏ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦꯅꯦ. ꯂꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯛꯇꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦꯗꯣ. ꯆꯠꯂꯨ, ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯅ ꯀꯥꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯗꯥꯡꯁꯤ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯀꯥꯈ꯭ꯔꯣ. ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯕꯤꯔꯦ. ꯁꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯠꯊꯕ ꯂꯩꯇꯅ
mari mari ching tamna kakhre. Lai mayamsingna kakhriba khonggol liklam kaidana kaubogi sana chingi lai mayamsinga saroi singduga thengnarare. Saroi singbu uba maktada lai mayamsingna khalli. Saroi haiba phuruk asidi afaba natte, makhoidi chakcha yuthak thiba yumbal kaipal mawong chadaba asina maram oiduna hayeng tungba aikhoiga makhoiga tinaba yaraklo. Tinana laiminarabadi charam thaklam khangoi akaiba kaya lakani. Lai mayam pumnamak tinaduna khanaraga asumna haire madudi. Hai saroi nakhoina leigadaba mafamdi asida natteko. Chatlu arapada sanaching kaubugi chingsang mapal asigi aroiba lokmaiga leigadabani. Asumna saroi sing adubu leihanki. Saroi sing chada nauda thiba chayok naok fazadaba chakcha yuthak kamba fazadaba mayam asina masing hengalakduna makhoigi chana thaknaba pumnamak loisilaktre. Maram asina pumnamak asina makhoina khalli. Oh, layamsing asi mabuk yamna phattaba. Makhoigidi chana thaknaba marang kaina loiba uhai wahai ningthijana phangda mafamda khundai. Aduga aikhoigi budi khudong chadaba mafamda khundahalliba. Pothok leitabana maram oiduna chana thaknabasu leisilaktre wari. Maram aduna lai mayamsingi mafamda chattuna nakhoigi lam tangkhai ama aikhoida piyu hairusi. Asumna makhoi saroi ngaroi sing adu khanare. Lai mayamdi chana thaknaba marang kaina lei ingna chikna lamchat sajat ningthijana chakcha yuthak niyam naina yumbal kaibal mawong taba chumna niyam ama naina leibana maram oiduna lai mayamsing adu chawkhatni amadi afaba haibadu oirakpasida saroi sing asina kalaktuna warauba haurai. Lai mayamgi mafamda saroi pumnamakna hauduna lamniba lai. Maduda lai mayamsing aduna hairai. Hai saroi pumnamak taroko. Aikhoigi lamsidi nakhoiba piba yade. Aikhoi lai mayamsingita oigadabani. Nakhoigi lamdi sanaching kaubugi aroiba jinglon adugi lamdagi mathang oikhibana. Thibom khai haiduna leiriba chingsang pumnamak asisu nakhoigi oigadabani. Lai mayamgi pakhumsing tarabada saroi singna khanai. Oh, lai mayamsing asina piriba lamsing asidi chawdi chawi haibabu phattaba lamni. Chana thaknaba uhai wahai marang kaidaba lamni. Afaba lam natte. Aduna lai mayamsingi lamdagi tangkhai amadi aikhoina nungdaba yade. Asumna khanaraduna saroi pumnamak asina lai mayamgi mathakta apam thoibana lamjingduna lan horai. Lai mayamsing adubu hatnaba honarai. Lanfamsingda lai mayamna kari khutlai paiduna lan soknai haibada mai ising nungshit aying asagi khutlaiga konana singjang asi pai. Saroi singna kari khutlai pai haibada makhoidi awuba nung paiduna langni. U pambi phukduna langni, hang paiduna langni, ta paiduna langni, asumna lan sokne. Saroi sing aduna masing yamba, lai mayamsingnadi masing hanthaba maramna makhoina pairiba khutlai aduna makhoi masa khakta ngakthoknaba hotnabada saroi singbu hatke tupke haina khutlai thade. Saroina tamthiba jat naidaba maramna saroi singna lai mayamsingbu lakchaba heli. Lai mayamsingna saroi singa mayoknaba ngamlaktri. Lai mayamsing kai dun cheli. Masi pumnamakse salairel sidabana uri mana khalli. Oh, tawriba asidi layam aikhoi siba taren. Mapu magi kumhai sananaba haiduna taibang semsi haiduna hotnaraga tawriba matau asidi mangba taredana. Khanduna taibang mapu kaujaraga tengthaduna haijarai.
Taibangpanba tꯧnarꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯎꯕꯤꯔꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯁꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯃꯃꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯈꯥꯡꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ꯫ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯁꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯈꯌꯥꯠꯇ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ, ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯜꯒꯤ ꯐꯥꯟꯈꯣꯡ ꯃꯈꯥꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯊꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈꯤꯗꯨꯅ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯁꯤꯗꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯐꯪꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ 10ꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯇꯨꯡꯗꯁꯨ 11ꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫